gan gyfansoddwr o Gymro, medli o waith Ryan Davies Ganeuon a trefniant Jeff Howard.
ges ti'r ddawn. Medli o Ganeuon, Ryan Davies yn plesio pawb fan hyn ym Pontypridd. Côr, Tadau, Trisant, Tim Edward yn arwain, Nia Edward yn cyfeilio. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Dyna'r 5 o 10 o gora egwyl fer.